Agi o aswk borok wngya phano bisi brum brum no wainwi bisi o oro mwtai khlaijagwi tongo. Bishes khlaiwi tabukni mo molo, o molo khai belai khaino manasa khainai rok pun, tok belai kheno oro ratharlaio. Horni 12ta ni simi line romlaio, aichugo thangwi boli chengo. Belai kheno uanamasingcha. Chini oroni jara boyosko rok, oro jara naikini khai tongnai rok, agini siri sitini simi ochaini pore ochai, ochaini pore ochaini phainai rok. Borokni thani tongmani swngwi naikha, tamo omo? Omo kaisa puranik kaisa kahini, kaisa kereng kothoma hai. Sikla sikli rok bolongo mwkhitwng khonani ba bol tanani phailai phuru chengra thwnglaimani. Thalik, golani thalik wngya khe ba laiphang. O laiphangno da swnamlaio, chwrai phuru chwngbo swnamle, kokoi khe da swnamani. O da bai kara thwnglaimani se. Da mane da original ya, jeta gulani da swnamani. Abo se da totra rima loge loge brek soi thangkha. Soi thangnai choturdike hoi hulla, hoi hulla, para to kom aphuru. Aphuruni simino o jagao borok uansukha na oro tongo. Aphuruni simino thaio kwbangma borok bwrwi phang khai phaikha, mwtai ri phaikha, kirton laikha, kwbangma khaite, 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 khaite tini o jaga phai sokphailai. Tini chwng o kokno ma sanai. O jaga somotolo kwbangma bororok borokni unnotini bagwi, borokni bebsani bagwi borok mela khaio. Chwng bo haino chini pahar kami amchaini Tiprasa amchaio omo hai jagarokno naithok khlai rwna nango. Chwng semani simino yapri romkha. Bisi bani swkang, bisi tamni swkang je oboni chehara tongmani, oroni o je mela elakani mangpili poriborton wngwi phaio. Omo hai khe twrwk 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 bisas khe chini ADC hapang kwbai kiching rokno thamogwi, baijak rokno thamogwi, taklai bo haino hatai kotor kotor tongma rokno chini ICA ni CM, EM sir bini chubachu bai chwng ja manmani baino chwng obono twrwk twrwk khai parking jaga, tarpor phai manjak phaimani agi bolong tongmani se abono milik khlai khiba. Chini tei uansukmani tongo. Omono kaisa porjotok, mane tourism spot. Oro nok kwbangma tangnani bagwi chwng uansugwi tongo. Ekta master plan. Teibo chini borok yang twi thangwi phai manai jak. Yang Dosgoria kaisa tabuk ONGC tongma bai o lama kisa hamya wng tongo. Gari kotor kotor phai thango. Kintu budget khai kha chini o montri. Obo kotorma lama thanai, o lama thangwi Dosgoria, Dosgoria ni bo ayang twi je phaimani industry, Sunaram industry ni simi phaiwi, Sankola simi phaiwi. Tabuk aro je o Dosgoria jora tabuk nangna nai tongphaikha. Abo taklai simi no chengjaknai prai 14, 12 theke 14 koti ni budget Ratanpuro thok khui rinai. Aphuru hwnkhe o lama jokhon hamwi thangnai, aphuru hwnkhe teibo o melani, mane o je ter jaga thai buino soyangwi thangnai. Moni bagwi chwng taklai tamo ma khaikha, kwbangma borok oro baniya khainani bagwi phailaijago. Bwswk lab khoti abo saimanya. Hai phano borokni ekta uansukma tongo, oro kaham phalwi mano, kaham kisa misa ai khai mano. Taklai khe chwng jotoni subidani bagwino lottery bai chwng dogan bo ma bakha. Lottery bai khlaiwi nini bhagyo je jaga manmani nwng rang rwino nwng bo jaga mane nahardi. Je omo hai khai twrwk twrwk chwng saltam tini khana sonoi. Kintu discipline ma nangnai, kaham tongthotok chathotok ma nangnai. Kunu obostai phano gari accident wnglaikha po, bike accident wngwi bolongo hap thangkha po, thwikha thangkha amtwi ta hinjak tongo. Ontoto Ishwar chwngno oro hoite yakar rijak tongo. Karon mela brum brum no chini onek chwrairokni langma chou. Abo ta wngthung. Kaham kwrwng khlai baniya khainairokbo borokni baniya khaithung, chwng jara painairokbo kaham khe pailaithung, jara oro jara committee tongnairok, norok ekdom bishes khe khwna salsa, tini bai khwna, norok ekdom maratmok oro norok ma chai tongnai, biyang tamo, tamo obab tong, twi maya dang tong, current thangya dang tong, current thangkhai loge loge no oro to continue borok achukjak. Boni bagwi ang tei bara kok saya tini. Hwnkhe mokol simi basiu ta. Cherai phuru chwng o mela rogo sokpaio. Chini nokni bororok bai jaiti gusti rok bai phai malaio, oro phaikha hwnkhe chwng Khowaini bororok to agi rogo yangtwi lama hamya hwnkhe gari choliya ba. Chwng cherai cherai phuru hwnkhe dubur beser beser twi chwng twi twi himwi phaio. Chwng o mela o phaina bagwi baba songno juta kwtal pai rijak phano juta ma kai mela sokpaio. Tani juta ma kai mela sokpaikha hwnkhe twisa twisa ma himwi juta khulugwi yakung ma twio. Hai kheno chwng sokpaio. Abo kaisa belai kheno tongthokmani o jorarok. Phiya ba tini lama kaham wngmani bagwi ayang twi chwng himnani nangliya, tabuk Khowai sodor haino sul sul malai tongmani khai se. Hingke amo hai kheno taklai chini borom gwnang chini minister tei borom gwnang EM khoroknwini chaitokmung bai tini o melani belai kheno naithok khe sajokjak kha bolong halong tongmani. Tei chwngbo TTAADC haphangni bwkhaktwi je chukti chwngbo chubanai hinwi chwng chuba horkha. Tei phainai jorarogo bo chwng o melani o je thaino chwng teibo naithok khe chini modern technique bai chwng bono bahai khe naithok khlai man, abo bo chini minister tei chini EM tei chwng palni bisingtwi chwng abono chaitogwi tongo. Tamni hwnkhe chwng palni bisingtwi chwng salsa omono chwng naithok khlai chwng swnamwi mannai. Kok kahai si, o mwtai to chwng buphuru achai khe chwng siliya. Chini nana dadu songni chwrai chwrai phuru chini kahini chwng kereng kothoma, kereng kothoma hinwi chwng khwnao. O melani kokno chwngno nana song sarigo pori pai hwnkhe chwngno nana song thunani swkang borok duma nwng twtwi chwngno kereng kothoma sai khwnarwo to omoni kahini rok. Hwnkhe omo hai kheno chwng chini para rogo agi rogo chwng pal pal khe mela phailaio. Baksa baksa ba o jaga rogo tok ratharnai rok phaikhe kaham khe tok khajakya tok yogwi rogo tomsa rok khai thangbaio. Amo hai kwbangma kahini tongo chwng oro phaimani. Salsa khe ang tabuk muitu tongo bar bar ma sao o kokno. O mela o phaikha khe agi o mela ni mwchangmano chor chor ya gari. Jemon manwi damni tongthung o mela o. Kath bai kaisa tongo, wak o kath ni kolokma bwskango tinta chor chor ya tong. Abo hai khe sor khe chor chor ya khe rw guru. Abo paiya khe o Bormona mela mwswk mwchang ya hai si. Tei korai, hani takjak. Jemon dam dam ni gari tongthung, plastic tongthung, abo malaiya khe mela hai ma tong ya hai si Bormona. Tei chakomula, chakomula kwchak, chakomula kuphur. Abo ma tongnai romphre bai sapujak. Abo khe Bormona mela hai si. Tei kunu jaga thokya yang bo, oroni thogo. Abo kaisa chini oroni kaisa aboni chini history eba chini borom eba chini kaisa tamni abo, chini kaisa flavor chini o melani. Jemon jemon Matarbari thangwi Matarbari sonde sai kothok kunu jak kwrwi. Amo haino chini Borno bo, o Borno chakomula kwchak bai romphre sabuljak oro kothok tei kunu jak kwrwi hai si. Amo haino bisi brum brum chwng cherai phuru baba somoi thungjago mela o. Salsa khe korai paimani dara bai tongma masai korai romwi twlanglaima tei kheblaiwi hani ba. O dumbur orek sobai mano yathek bai thangkha. Tesa pai phirogwi tlangnani boliya, to phano cherai kapmani jala ba tesa ani baba rok phaiya koi tei masa korai pai tlangna hani hai. Omo hai rok, omo hai history tongo ta. Ngai tabuk ba okra borok rok ani dadu song nana song sorgo thamaiya ba oro no khai mokol basi ta. Omo hai. Aboni bagwi tini o jorao chwng je kwpal kaham chini kha kaham lukurok phai sok paijak o mela o jotono makrum sakrum khlai tongtholainani wngthung, mungsa kebengmung kwrwini bisingtwi o mela no chwng success khlai manani wngthung. Baksa bani khainai phainai, baniya khainai phainai, bongni je uansuk phaimani, bongni je income khlainai phai uansuk phainai, abo bo success wngthung. Tei kwbangma chwng mela, mela wngkha paithak omo simiya. Chini naharmung bo mela wngmani bisingtwi bo chini communication kaham wngo. Chwng takhuk bukhuk bai sinimung bario. Chwng jora jorao tamo jemon chini sodorni borok, chini Khowaini borok sodoro kaisa phaikha. Agi rogo chwng taksi lama kaham wngwi Simna o chwng nokhla haima tongo. Agi sodor Simna hwnkhe Agartala bai baksa chwng amo hai khe uansuk lama chaya phuru hwnkhe phai maya thang maya amo hai jora rok. Phiya ba tabuk hwnkhe chwng takhuk bukhuk wngwi yangwi tong phano, tabuk chini Khowaini bwrwi sodor kaisa phai hwnkhe bisa waisa rok se sogwi, bisa waini rok sogwi amo hai rok kahini wng phai o. Hwnkhe a jorao borok mela phaikha hwnkhe mwtai yang sodorni borok bo tok rathana chakjak, yang Khowaini borok bo tok rathana chakjak, hwnkhe tok rathana borok mala le hwnkhe takhuk bukhuk jati gusti o ri swngjak puri torkari dokan o habwi rok chalai rok thanglai. Amo kaisa belai kheno interesting hai se. Amo hai jesebano crorepoti wngwi tongthung, omo hai jaga tei kunu jaga paina manya hai se. Amo bai chini kaisa belai khatungjaknai kok. Aboni bagwi chini o mela chwng aswk chuchu bora chini simi chwng palai le thalaimani. O mela no chwng teibo ulo chwng teibo develop khaina bagwi amchaino chini borom gwnang minister tongo, chini borom gwnang EM tongo, tei chwngbo tongo, chwng Khowaini wngwi chwng joto pal khlaino omono chwng teibo develop khaina bagwi chaitongnai tongo. Hwnkhe aboni bagwi tini o jorao ang belai no khatungo haino hai chini committee rokno norok sakthari wngsukhe samung khlai laikha, norokno ang khoroksa khoroksa khe norokno hambai rwo. Tei chini oro police proshashan wngthung, tei joto volunteers wngthung, borokno bo ani bwkhaktwi kha kaham rwo. Tei electric department wngthung, health department wngthung, joto department tini oro jagao pandano success khlaina phainai chini joto adong sono bo ani bwkhaktwi kha kaham yapharo. Haino hai jotono jani jani mani mani borok ni mani jini bwkha uansukmani tongo, successful wngthung, abo ani surimung tongnai. Tei phainai jorao bo chwng omo hai kheno makrum sakrum khlaiwi chwng o mela o chwng tongthok chathok khlaiwi chini takhuk bukhukni halok kaham khlai narwk mana wngthung. Omono ani muchungmung eba surimung tongnai tei ani kok sabaini sung system jotono hambai khulumbai.